Today's video, ayan, akwa tang mekapamalengke, o yan pin ing kekatamung barbecue potang bengi. Yan, tapos menggisa tamung pantaku, sa yan kekatamung finished product. At yan, gawa tamung palitaw. Mag-prepare na kung danum at pabukalan ku na para potang payantalan kekatamung palitaw. Samping nang mapanig kekatamung pepabukal a danum. Ngeni, kekatamung glutinous rice, o yan, pigmekus-mekus ke, angga king abilug ku ne, at pemalu-balu ke, angga king abilig ku ne king kekatamung pepabukal a danum. Angga king linto la, apin ing ausan dang palitaw yan. Ayan, kekatamung finished product at ngeni, ginawa ta pang sopas para potang bengi, atin tamung ilup-ilupan a sabo. Yan, ginisa ku ne ing bawang ampong sibuyas, angga king melutu ne ing kekatamung sopas. At kaya na ita, kaya mekapaglutu, ayan, prepare ku ne ing kekatamung lamesa. At kaya na ita, pig-picture-picture ta na para potang bengi, maka-ready ta nang by alas 12. Yan, guys, ayan, 2024, yan, family picture. At kaya na ita, guys, mekapag-barbecue na kami by alas 12, mekapag-samgy na kami. At yan king ice cream, yan, mengan kaming ice cream, angga king meyan na. Happy New Year! Thank you for watching!